Othusayo eMthatha ngethuba abathengi bebukele udubulwano phakathi kwabakwantsasana nezigelamkhuba. Kukholeleka ukuba emva kokuxutha imali abarhanelwa baphazanyiswe lilungu lebutho lamapolisa i-Tactical Response Team. Bavulele ngembumbulo kwatshayiswa umntu obebukele ngelixa onqevu begila ezinye izithuthi kwilinge lokubaleka. Bekhona ipolisa beli-1 lizihambela lizama uyivalela ngaphambili kwabe kudutyulwana around 10 ekseni belizihambela lidubula le moto but baye baphuma babaleka bayobambisa umuntu ongutata ebehamba ngebhenzi eblack bamkhupha ngaphakathi. Ukhona lo bephindisa ebelele ngemva emotweni kule bebahamba ngayo imoto wehlika yena ephindisa kupolisa ephethe izibhamu ezimbili ezingange-9 mm waphindisa kuzo. Omnye lona behijacka imoto uphume ephethe umkatakata wathatha iveni lena ke ngoku wabaleka ngayo. Kuthiwa bemkisele nembande esikhova njengoko zombini ingxowa zemali bebeyithathile zifunyenwe kwakwindawo yexhwayelo. Kuba kubekho ipolisa lakwa-TRT ebelizihambela ke phofu town lafikela kuloo nto leyo labaqhuba njemali baqhuba nje kufike nabakwaPops badibana ngabo bakhetha ubaleka. Omnye wabarhanelwa ngokuba ngonqevu wonzakele lwahlanzuselwa esesibhedlele. Akukho ziganeko zimbi zomonzakalo ezibikiweyo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha.